Di lmezwir, ad nuɣal tura, bien sûr, ɣer terbaɛt n la JSK, terbaɛt n la JSK yettheggin ad truḥ ɣer Biskra, anda ara turar timlilit tis sebɛa n tilɣuɣa. Donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 4 tmeddit deg unnar, surfet-iyi, ad sali deg unnar n 8 Furar Lɛaliya di Biskra ɣef 4 tmeddit, akka wen-id-nniɣ. Surfet-iyi kan ad vérifier le son une deuxième fois, parce que ma ixeddem-iyi akka le problème le son, ad xedmeɣ kac ḥaǧa, umbeɛd ad yili weɣbel le son. Donc il vaut mieux ad ɛiwdeɣ, ad waliɣ le son ma yetteffeɣ-d mliḥ neɣ xaṭi. Surfet-iyi ad vérifier. Normalement, yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Donc, nzemmer ad nkemmel leqdic-nneɣ. Donc, timlilit ad d-tili deg unnar 8 Furar Lɛaliya Biskra ɣef 4 tmeddit. Donc, ass n lḥedd, bien sûr, imfaragen d Ben Yeḥya, Houari, Ḥaǧ Yeḥya, le quatrième arbitre, Ibrir, akka i d-tettwalim dakini. Donc, voilà, d acu ara d-nini tura, est-ce que asleɣmay Ben Chixa ad ibeddel kra n l'équipe? Ur umineɣ ara ad ibeddel, balak kan heddren, ad ttawin-d awal ɣef Boudebouz, imahat ur iḥedder ara timlilit akini, ur neẓri ara d acu d aɣbel-is. Voilà, ad d-nawi awal ɣef unnar-nni n 8 Furar, neɣ amek i s-qqaren, 8 Furar, voilà, 8 Furar Lɛaliya Biskra, akken qqaren, c'est terrain de patate. Tteẓẓun lbaṭaṭa deg-s, yexṣer bezzaf, u ma yexṣer bezzaf, bien sûr, il y a le risque de blessure i yimyuraren ara yuraren, ama d la JSK, ama d Biskra. Ad teṣɛeb temlilit, la JSK aṭas i tt-yettrajun, anda tebɣu truḥ, ad bɣun ad tt-rebḥen. Donc, il faut s'attendre à un résultat acceptable, inchallah. Mais tezmer Biskra ad teḥres taswiɛt ɣef la JSK, ad tebɣu ad tt-terbeḥ. Ma la JSK, bien sûr, ad texdem lmeǧhud-is bac ad d-tuɣal avec un bon résultat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-awiɣ kan ɣef la septième journée. Azekka ad d-ilint temliliyin gar Lbeyyeḍ akked Paradou, Lmuludya Wehran CSC, Xencla akked NC Magra, Sṭif akked Cclef, ass lḥedd l'Olympique Buxbu akked l'USM Mustɣanem, l'US Biskra akked la JSK. Snat temliliyin, CRB akked la JS Saoura, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, tikini ttwawexxrent, mazal ur iban ara i lweqt ara tent-uraren, mazal, axaṭer yeḍra-d wayen d-yeḍran ass-akini f la parade militaire akini i d-yellan di Lezzayer, ɣef wayakini, c'est difficile, les déplacements, et cetera. Xelfen-tent i wass nniḍen i gara uraren ayakini. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-nawi balak le classement ɣer wanda yessaweḍ. Attan la JSK deg umkan wis 5 s 9 tnuqiḍin, zdat-s CSC, Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked Uqbu. Voilà. Ass-akini, bien sûr, llant-d terbaɛt la réserve i yuraren, am la JSK, am terbaɛt n Uqbu, terbaɛt n Uqbu i irebḥen 4 yiswiyen, 4 yiswiyen ar 1 i terbeḥ zdat l'US Mustɣanem. Takini la réserve, la réserve, donc d iswiyen i d-yewwi Ɣerbi 3 akked Ḥattat 1. Tarbaɛt n Uqbu attan deg umkan amezwaru n tilɣuɣa, la réserve. les U21 akken sen-qqaren. La JSK nettat terbeḥ-d di Biskra sin yiswiyen ɣer ulac, d yiwen yiswi yewwi-t-id Xermuc, wis sin d Malki. Donc terbeḥ-d, tuɣal-d syin-a, attan deg umkan wis tlata s 14 tnuqiḍin, terbeḥ rebɛa temliliyin, texdem sin les matchs nuls, texṣer yiwet temlilit. Donc l'Olympique Bexbu attan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-itt-id l'USMA. L'USMA yuraren setta temliliyin, attan donc tesɛa 15 tnuqiḍin, xemsa temliliyin terbeḥ-itent, ulac match nul, donc zéro nul, un, une perdue. Voilà, takini pour les réserves, c'est un bon exemple i trebbuyaɛ nniḍen, bien sûr. Acu bɣiɣ ad d-nawi ass-agi kan, xaṭer acḥal ay ur d-neqqim ara, nniɣ-as ad wen-id-nawiɣ ciṭuḥ n wawal ɣef wayen yeɛnan lehdur i d-yeffɣen ɣef Mbulḥi akked Bellayli, i f-iheddren, est-ce que ad d-ruḥen ar la JSK, Mbulḥi tamezwarut heddren, qqaren imi tga amerbaḥ, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal, donc uwamara, plus diɣenni, llan wid i k-yennan yesɛa 38 neɣ 39 iseggasen, u diɣenni aseggas-agi ur yurar ara, il n'a pas d'équipe, donc iwami-t ara t-id-awin axir ad ṣebren ar lmerkaṭu hivernal ur iḍul ara, gar-aneɣ cehrayen. Merbaḥ yezmer ad d-yuɣal fin janvier maximum. Donc iwami ara d-awin amyurar, dɣa aɛessas nniḍen n les bois, illa Ḥadid akked Berrabaḥ, bien sûr. Voilà, donc d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ma d Bellayli, aṭas n wid di les réseaux sociaux yettabaɛen tarbaɛt n la JSK i yeqqaren belli Bellayli ur iwulem ara tarbaɛt n la JSK. Ur iwulem ara la JSK, axaṭer il est instable sur le plan disciplinaire, iɛedda aṭas trebbuyaɛ, anda d-ibanen belli il est difficile à maîtriser. Donc ɣef wayakini nnan-ak Bellayli ur iwulem ara la JSK. Gar wid i d-yewwin awal, tella-d yiwet l'émission di Ccuruq, Ccuruq TV, d akken i deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-xedmen timlilit-nni, ɛerḍen-d akka les supporters, wwin-d awal akkit, kul yiwen amek i t-id-wwin, hedren ɣef la VAR, hedren ɣef aṭas n leḥwayeǧ, très belle émission i d-iɛeddan di Ccuruq. Gar-asen yewwi-d Racid Abdouche, donc d yiwen yesɛa gar imawlan-is, la famille-ines, ur ẓriɣ ma d baba-s neɣ d ɛemmi-s, Ḥaǧ Manṣur, yettili-yas, donc c'est parmi les fondateurs la JSK, yewwi-d awal, yenna-d ur iwulem ara la JSK, axaṭer il n'est pas vraiment discipliné par rapport ɣef wamek i ttilin yimyuraren n la JSK. Aṭas n wid i t-id-yekritikin, mais aṭas n wid i s-yefkan lḥeqq, nnan-ak Bellayli yeṣɛeb i terbaɛt n la JSK, mačči d lḥaǧa n yedrimen, d ayen yeɛnan la discipline, le comportement n bnadem, c'est très important di la JSK. Voilà. U daɣen, bien sûr, akken c'est un rappel daɣen, wid yebɣan ad uraren la JSK, ilaq ad ilin exemplaires. C'est vrai, ad tissineḍ ad turareḍ abalun, mais ma yella ur tqeɛɛdeḍ ara deg wayen nniḍen, u amek ara. Donc voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal kan akka s lɛejlan ass-akini. Ad d-uɣaleɣ tura ɣef ayen d-yeffɣen, asenfar n lebni d'un centre de formation, un centre de formation deg Iɛekkuren, akka tettwalim ttṣawra-kini, anda yerza uselway n la JSK Weld Ɛli Lhadi ɣer Iɛekkuren, iɛreḍ-it-id uselway n tɣiwant akini, bac ad s-yemmel sɛan dihina une structure d taqdimt, d acu yella wayen yebnan deg-s, yesɛa le terrain, terrain d lɛali-t diɣenni, anda zemren ad ssalin un centre de formation pour la JSK. Akken teẓram, yella niqal un centre de formation dakini di Lwad Ɛisi, mi dinna ur zmiren ad bnun en dur neɣ amek i qqaren, ɛla ḥsab akken i t-id-yessefhem Uld Ɛli Lhadi, yenna-yak ayakini ur yezmir ara ad yili dihina. Donc teɣli-d l'occasion akini, c'est à étudier. Apparemment teɛǧeb-asen i terbaɛt n la JSK bac ad xedmen un centre de formation dihin. D acu kan, ayen d-yerran lwelha cwiya, nenna-yas i wacu un centre de formation dihina, d wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, atah dakini zdat ičumar-nneɣ, acuɣef mačči dihina kan, yella le terrain, yella, il y a du terrain pour ça, il y a aṭas izemren ad xedmen dihina. Donc, iban-d, i d-icebba Rebbi belli ayen yeɛnan akkit le terrain Ḥusin Ayt Ḥmed, la JSK, c'est de la location berk, mebɛid kan ad truḥ ad turar dihina, u ad teffeɣ ad truḥ ad tecɣel d wayen nniḍen. Donc, c'est une façon ad tredéployer iman-is la JSK, parce que annar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed yeffeɣ afus n la JSK tura. C'est une structure n ddewla ara yettcirin donc l'infrastructure akini, l'office akini, neɣ annar akini Ḥusin Ayt Ḥmed, mačči d la JSK, xas tewwi cciɛa n la JSK f yisem-is, yeqqel ines d annar n la JSK, mi tturarin kan ara tetturar deg-s, mačči d nettat ara t-yettcirin. Donc, c'est une société nniḍen i d-créer ddewla, yettabaɛen la DJS, yettabaɛen le ministère de la Jeunesse et des Sports, am inurar nniḍen, ama di Lezzayer, ama anda nniḍen, c'est des sociétés yettjirin ayakini, les infrastructures akini, i ddewla, tirebbuyaɛ sɛant tazwara neɣ une priorité bac ad urarent kan deg-s, mačči bac ad t-jirint. Donc, ɣef wayakini, iban-d belli aḥewwes akini d'un centre de formation di Iɛekkuren, d akken c'est une façon de redéployer les perspectives-ines, la JSK, ar wanda nniḍen. Donc, ad texdem, ad txemmem iman-is, ad texdem un centre de formation ara s-yilin, bien sûr, un centre de formation, mačči d la JSK kan, ma tebna tkebbanit yettabaɛen la JSK, bien sûr, tezmer umbeɛd ad tessekra i trebbuyaɛ nniḍen, surtout ma yettuqeɛɛed, yesɛa les moyens d'accueil lɛali, zemrent ad sruḥunt trebbuyaɛ nniḍen, ad kerrunt l'infrastructure, u tarbaɛt n la JSK ad trebbeḥ deg-s, wala ad tformi, bien sûr, les joueurs, et ainsi de suite. Donc, voilà, d wiki d les projets i d-yeffɣen, c'est un projet i d-yeffɣen akkagi, ur neẓri ara tura amek, comment ça va évoluer. L'essentiel, bien sûr, ayakini akkit Mbulḥi, Belayli, annar akini, dans le centre de formation akini, yessaweḍ, iɣumm akkit ayen atni les critiques-nni yettabaɛen lḥala n la JSK, ladɣa les blessés yellan, ladɣa les critiques n usleɣmay Ben Chixa, yessusem akkit ɣef wayakini, s leḥwayeǧ akini i d-yennulfan. Bien sûr, nettmenni akka le centre de formation akini ad d-yali dakini, u la JSK diɣenni ad tessiyi ad terbeḥ amkan-is akken ilaq. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, kan akka s lɛejlan, nniɣ-awen.